Ngujang né Beli ajak didian? Sing ngujang. Antosang saget ada main basket ya. Men ci ngujang mai? Pasti ci mai ngaba basang seduk, oh. Beli nawang gén, cara balian sakti gén. Biasané ci kan kéto. Seduk basang ci ya, mara inget kén Beli. Sing ja kéto, Beli. Cang mai ada kal orahang. Apa né kal orahang ci? Pokokné penting, Beli. Penting apa? Penting pokokné. Sebelum cang berangkat ke kampus, cang ada kal orahang. Penting apa né? Jangan sampai tunangan ci beling nyen. Ah, Beli ngawag-ngawag gén. Tunangan beling. Tunangan raga ndén ngelah. Men ci mai apa kal orahang jak Beli? Anu, Beli, cang kal suud kuliah, Beli. Mih. Adi ngenah-ngenah ci? Apa ngranang ci suud kuliah? Tugasé li sajan, sing mampu. Mara batak orahina ngaé tugasé nagih suud kuliah. Pokokné Beli sing setuju amen ci suud kuliah. Pusing Beli. Pokokné liu ada tugas. Ondén pragat besik, ada buin tugas. Pokokné kéto gén terus. Kén pusingin mémén ci di kampung ngalih biaya tekén pusingin ci ngaé tugas di kampus. Pusingan nu mémén ci di jumah ngalihang ci biaya. Oh, ternyata beneh munyin Beli masih, bahwa orang tua tuh susah ngalih biaya di kampung untuk kuliah. Ya, ci harus kuliah, ci harus banggakan orang tua ci di jumah, bahwa ci suatu nanti akan sukses. Oh, nah, Beli. Lamun kéto, cang lanjut ba kuliah. Lanjut ba ci kuliah, pang dueg. Tapi cang sing payu kuliah, Beli. Adi sing payu, Bén? Au. Karena dosén sing masuk.